2018 жылының соңғы күндеріне де аяқ бастық. Яңа 2019 Қобан жылынан нәрсе күтерге? Эфирде тояну нұқтасы тапшыруы студияда Венера Айтова. Исәнмісіз? Қайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Бүгінгі студия біз қонақлары, шушы бейрам рухын бізге алып келушілер. Нешік тамашашыларыбызға да әлігі кешіні тағы да матурландырға, емлендірге бүгін кеңесшілер ешіттірбіз деп шанам. Көрігіше студиямызда біздің шылайық қар қызы білен Қыш бабай, Қыш бабай білен қар қызы. Исәнмісіз Қыш бабай? Исәнме жаным. Қыш бабай. Сіз нешік ғылмен алғанда халық әзірләне яңа елға, ерше қыралар мы қонаққа, өзлеріне күтіп тұралар мы, сөйлеп кетсегіз еді? Қойсын башларға екен, мен мұннан тыйын бұдан шыққаным жоқ бетәлі бола қайым. Шуңа көрә көп мүгіне шақырға мені көрге тілесе де, құрметлі тамашашылар, мен сізге үреклерімні, әм қышқы қойнар салқын хистлерімні телеэкраннар ашағына жибәрі алам. Шуңа көрә сіз бізні мені қарап, бүгін ең бәхетлі кішілерінің бірсі боларсыз деп ойлайм. Бүгін сізде бізде шулай қатты Қобан маскасында келген кіші де бар біздің. Шынки біз нәқна шуша еліні Қытай календарі бойынша күтіп олабыз. Ең бірінші әлі оның қақында сілеше башылағанша, едегіз әлі ұзған елға нәтижелер елсіқ. Міне ұзған ел нәрсесі білен істе қолды рейлі? Қойсы яғы білен әлбәті қар қызы. Қар қызына нәрсе білесе? Қар қызы бұларақ та, әдем біләхі отап шуын алып барушы бұларақ та, қонақтан қонаққағына ері тұрған күші енді. Міне шының біле есімді қалды. Бек рәхәтләніп, бек өпілерді қонақта болды. Бек ярақта ол қонақта. Әй, рәхәтті енді. Үшім шынды жайлы рәхәт. Қыш бабай өзі кібік шылай бет. Рәз, нендей оңышылар білен, мақтанырлық оңышылар болды ма бұл? Бұл өзіншәлікле ел болды, бүтін күші үшінде. Ана, біз мәңгі салсан, әйбәті де, яқшысы да, но менде позитив күші боларақ, да, оптимист күші боларақ, мұна Лейлә бізге қонаққа келді. Ең позитивы үшінде олғандыр, біз матурығына тапшырыс ләдік, әдем білен қава да мұна өзі біздің ғайлә білен таныштырдық. Бік матур проектлар болды, матур фестивальлер өтіп бара әлі дәлі, қам шуңа көре әлі елінің әлі ақырын сезі бітіріп болмай. Әт елінде бек көп шабырға тұры келешек, деп ұзған елінде бізіні қорқытқанарды бұд тұрмышқа ашты мысың? Ашты. Тішіләушілер болмады ма бұл елді? Тішіләп қарағалға маташтылар, но уақытында соғып жібердік. Мұн әбет. Бізнің маска астында келген бүгінгі қонағы біз біленді таныштырған ше, еңелік сұрарға үйді. Келесі елді нәрсе күтірге бізге. Келесі елді мені күтігіз. Мені күтігіз. Ал енді әйді, сал, сал, маскын. Бұнда рақ келу абай, бұнда рақ. Маскын мұсал. Қалар неше. Әйбәт, әйбәт. Малай. Әйбәт, әйбәт. Сізнің еліңіз келе, бүгін Раязның да, сізнің де, екігізнің де, Қобан елінде сіз туғансыз білуімше, шушы еліні күтіп, зарғып күтіп аласыз. Бұл елді құлушылар, ол елді туғышылар бек көп, әгер де саны кетсен, эстрада бойынша да, аннары ғымен алғанда, ол 83-ші елді туғышылар, мұна достар арасында көбісі шошы 83-ті ғымен алғанда, нәшептір гіл бітін күші 83-ті туған шекерлігін аты елді мен? Бітін нормалі күші 83-ші елді туған деп. Шоңа, әлбәтті нәрселерге шоңдық көңілі вақиялар болды, мұна ұқырға кірдік. Малайлар, ұлы малай ұқырға кірді, аның білен сүйінішілі вақиға, енді мұна ярты ел, ярты сессия деп әйтегенде ұқы бітірдік. Алла берсе. Екеуіздің бір класқа үйлер бітәлі. Сондай ғұрырлық болды ол, сенапта басып тұрдық. Бірге бірі сентябрға бардық, ұқтушылар күніне бардық, қалғандарын бардық. Мұна Алла берсе, Алла берсе, шоу матурған айтырып мәктеплерінде бірге әлішіп тәмаласалар. Әлі дүрт малай бірге жырладылар. Менің малай Рамазан, Илназың ұлы. Ландышник Маджанован. Балаларыңыздың ұмышлары бәрін ұтақлаштырыз. Өзімдікін сараман бұттығы, анекдота көбік. Шығарылыш кешесі, құрықой шығарылыш кешесі. Шыннан да, онда сүйінішілер де, ұмышлар да, сіздің параллелі өште баралар, балаларыңыздың ұмышларын аңладық. Өзігіздің ұмышларыңыздың бұй елді әбітәлі отқазанған есімді берілді түгіл мұсыңызге? Тілікті әйінде Аллай бірсе, Аллай бірсе. Аннар соң енді бік көп күнар айыз әйтмеші мұна түрлі премиялар, түрлі шушы фестивальлар өтті, шушы премияларға алай болдық. Аннар семьяда дай бәйтегенде бар-бір өзінші әйіншіктір мұна әт елі шаба тұрған ел болуға қарамастанда, үшілер бік көп болды.
Мына Аллага шүкүр сүйүндүрдү, хам әле эшләп бетерәсе эшләр бар, ел бетмәде әле. Шулай. Ризде апа, бу ел сезнең хәдригездә кайсы ягы белән уйылып калды? Әйе, менә бу ел бик уңышлы ел булды, Аллага шүкүр. Мин инде матур иттереп, ТНВ каналында, Манзарада тәмле булсын дигән рубриканы бик тәмле ризыклар белән тамашачыларымны сөендердем. Хәм инде ничә ел рәттән шулай. Әйе, ничә ел рәттән аланы Аллага шүкүр менә. Хәм инде кичкенә улым иленде. Менә бит. Шулай ук зур сөенеч. Иң сөенечлесе, иң сөенечлесе шулай. Балалар бәхете менә нәрсә генә дисәң дә бөтен кеше шуңа әйләнеп кайта. Аграфина апа, сезнең өчен эт йылы эрүләр дә булмыйча калмас дигәннәр иде. Булдымы сезнең кемдә шулай? Эрүчеләр дә булды, төшләргә теләүчеләр дә булды, яхшылык эшләүчеләр дә булды. Менә безнең туган авылыбыз Келәтле турында бик матур мәңге яшә Келәтле дигән китап чыкты. Аның авторы Фирая Муратова һәм шунда шактый күп битләрдә минем турында язылганлыгы мине бик сөендерде. Жуш тыш күрер өчен яңа ел алдыннан 3 көн буе терлек ризыгы капмыш ал кегел капмыйча, шул көнне бер сүздә сөйләшмичә җыкларга ятарга кирәк. Миннән булмый. Менә шунда. Мин берәр сыер ите ашамасам булмый. Кая инде. Аннан былтыр инде әйткәнебезчә, менә һәр ел саен имләнгән булавкаларны алыштырырга кирәк. Менә бу ел эт елында кадап куйган булавкаларыгызны аласыз да, ул асқа карап кадатылган була, күзгегә күрсәтәсез дә, агым суга ташларга кирәк. Менә киләсе елда буласы күңелсезлекләр шуның белән ага да китә. Монда мистика инде башланды. Хөрмәтле кунаклар, әйдәгез әле без видеоязма карап узыйк, аннары дәвам итербез. Эх, җәмәгать, белсәгез иде, бала чактан шушы карнавал бәйрәмен көтеп ала идек. Һәм инде елка тирәсендә я куян, я бүре булып шунда йөгереп йөргән чакларым истә иде. Яңа ел кичен бергәләп каршы дип хөрмәтле дуслар. Без гомумән яңа елда бер каяда бармыйбыз. Бу сорауны безгә еш бирәләр, кайда каршылыйсыз, кемнәр белән каршылыйсыз? Җәмәгать, чыннан да ел буена гастрольдә йөреп, гел юлда шуңа күрә дә бу гаилә бәйрәме. Балалар белән, оныклар белән, дуслар белән җыелышып, үз гаиләңдә, үз туган нигезеңдә яңа елны каршылау чыннан да отышлырак һәм инде күңелдерәктер. Безнең яңа еллар инде 29 ноябрьдән башлана, һәм бөтен декабрьне рәхәтләнеп бәйрәм итәбез, чөнки безнең анда минем әнинең улымның үземнең туган көнем. Шуңа күрә ұзақ иттіріп бара ол ой біздің үшін. Хәм январьның ақырына хатлы. Ну, менің елкі дұрысын айткенде мартқа хатлы тұрайынды. Міне, артистларымыз біздің айтып кеттілер, олар үшін нендей бәйрәм екен. Сіздің үшін соң нендей бәйрәм? Бұл ұрақ үстімі? Әлі керісінше ғойлай бәйрәмі? Ләйлі. Біріншіден мен тігі бүгін мені ойнап отырам. Бүгін бәйрәм көне бит, әйме? Қызылға бастырғарым. Света музыка орынына, әйме бүгін? Көптенен бәйрәм көне башланды. Мына шойнап отырға. Екіншілер мені Аграфина апа әйткәннәрне тыңладым да. Миңа инде иң жойлысы Аллаһ Тәғаладан сұрап, ғойләләребез имин булсын дип, яныбыздагы кешеләребез имин булсын дип тилергә кирәк. Һәм мин тагын бер генә кызык әйбер әйтәсем килә. Зинһар өчен яңа елларда СМС-лар язышмый гал ярыймы? Сезгә дә шулай мол телефонга меңерлеген СМС килә. Дигә открыткаларны җибәрмәк зәле Зинһар дип әйтәсем килә. Ярсыннар. Иң кызык. Үзләренең барлыкларын белдерәләр. Алар бит тараф түгел. Кышма байкаем, иң яхшысы үзеңнең хатыныңны, үзеңнең әниеңне, үзеңнең иреңне котларга керектер миңа калса, күбрәк игътибар биреп, телефонда җибәреп утырганчы дип кенә әйтмәкче идем. Гаепләмәгез инде берүк. Гаеплим. Алла ярамый. Гаеплисеңме? Менә кая булса да барыбер тик утырган вакытым була бит, вакытым була. Шул вакытта хатыны язып җибәрсә сагындым дип. Кемнәр җибәрүчеләрне хәзер аңладык инде Ләйлә, шулай бит. Без бүген нишек итеп яхшы итеп каршы алырга, менә бу ел бер сенә дә ышанмый, бер елга да ышанмыйча, менә бу иң шәп итеп уздырыр өчен нишек уздырырга кирәк, шуның хакында сөйләшәсебез килә. Беләсебез килә сезнең нишек әзерләнүегезне. Әмма моны сөйләшербез рекламадан соң, бездән айырылмагыз. Татарстан яңа ғасыр каналда тояну нұқтасы тапшыру. Біз дәвам итәбез. Рекламаға кетер алдынан 2019 елны неше етіп шәп етіп қаршы алырға. Шының хақында сөйләшә башлаған едік. Міне,
Қонақларыбыздың планларын білегелі. Қойда неше қошыларға жинасы 3 күн қолды енді планлар бар ма? Әлбетте бар. Яғни, мәселен, мүмкіндік болса, мен өзімнің милли киімдерімді киіп, өзімнің туғандарым жанында отырмақшы болам. Туғандар жанында? Ай, хай, тиха, гүлләй, маймелай, тағын бірге жүрсек, еді шушылы. Шылайрам. Туғандар түгіл ма, Раясы, бірге қошыларға жүрмесі? Йоқ. Мұндай туған болса, мен сүйін ергін. Әйдім, біз туғандар кебек. Барымызда біз сүйін Мен үстел артында отырғанда, яңа ел табында, мен өзім баян тартып жырлағанда, әлбәтті біз бірінші жырын жырлайбыз. Шыңа көре сенің сұрауыңа 31 декабр күні Раяс Фасихов жыршы боларақ бір қояда шығыш жасамайды. Мен 15 ел ішіліп, бір қояғына шақырмадылар, нендегіне зұр ғанарарлар да айтмәділер. Ол, мұна Жәуіт Абенің сөзіне қошылып, әйттілер. Қой бір әулер ішітсе, бүтін дүниясын ташылап шабырайын, ол менің дейт өгіл. Жәуіт Абе қошылып айтам, біздің бұлай да жүру, үшілеу жетті ол, көп мүгін әшіләсен де ол үшілә бітіріп болмай ол ақшаны. 31 күні мен бағаларға, мұна өзімнің ғойлы білен, өзіміздің үйде өткерге ратабыз, мұншай ағып, шавынып, қорда ұнап, бәліш пішіріп біне қоздан, қозының анды башлары, ояқлары білен шындай аңсы ярым екен, яңға елді. Ең кәмлісі шул бетенді, Раяс, әлбәттім. Мен тігі ошау бұйсын. Графина апаның баштаты күнілерін ал, таяқларын ал. Графина апаның тігі таяқларын алып, қындырып шығырға башы. Мұна енді сілі башыладылар, нәрсе әзірлеу бұйынша, нәрсе қишіксіз болырға теш, хам сізің табыныңызда болашақ бұ кеште. Бұтінде. Бұтінде, мұна менде енді ғайлен білен, бағалар білен, яңа елінің идея қаршылайбыз нәқ, Раяс әйтмішілі, мұнша яғып, шабынып, дәмлі бәлішлеріне пішіріп, пәрәмешлеріне пішіріп, шулпалы пәрәмешлеріне пішіріп. Пәрәмешлеріне де пішіресіз? Елға бір мәртебе пәрәмешіні тәмлеттірі башарға кереғаны. Анардан ғына тазармайсың. Әнінде традициялар мұна қазір әлік бет әйтелерді бұлырға тиеш мұна салатлардан ұнда Оливье, Патшубы деп әйтәбізді Шуайбет, мандарин бұлырға тиеш. Мұна қойсы традициялар сізді кетіп бары, әнінде яңалары келе? Мұна ол традициялар тұрында сілесек, ол енді әр бір еліні біздің Фелис Патшубы деп әйтәбіз әйімі, қышқы салат, зимні салат деп әйтәбіз. Шул ризықны әзірлей. Сақлап қалған. Әйе, сақланып қалған. Мандарин да шулай ұтма тұрғына. Ол болмаса, иншіктір көңілсіз. Әйе, әйе. Тұтырған қаз әлбәтте болашақ енді. Сұй ұқ бізді. Неше бі ұқ? Қаз үстірмейлер мен әлі. Анда мұйыны білен тәпі егіне. Раяс, қазір сен ақ қазлары шыра башыларлар тамаша Құялар бетінде, әр бір ғайледе шолай. Исен мәске. Ансын білесін. Әліске де, шекерлерге де барып қойдық әлі. Яғни, мәселен, Құбыда бүтін сауытларына, бүтін сауыт сабаларына су бүлін тұтырып қоялар. Бұл именілік кетірі, чисталық, мұллық кетірі деп есеп күйлерінде. Әйтәлі де, өзіңіз білесіз енді, бүтін керек мәген әйбірлеріне шығарбаталар. Көп еттіріп пирашки пішірелер. Әр бір өткен күшіні мұл еттіріп пирашкилар білен сенелер. Бұна қырезде апаларда кімік болған? Иллаз, әсізде енді традициялар бар? Өзігізге кіне қасы болған енді традициялар? Мұна бір ішіткен болған қал шылай. Қатыны ірте білен тұрғанда енді, о, яңа елден соң шуба алам деп әйтеді екен, о, туын алам деп әйтеді екен. Ярар, шына мүкшкіне малай тұңлап тұрай екен енді, шынан тағын, о, яңа елдарғана өтсе деп әйтеді, өйләп жүрі енді, үйдәп шуайтыр, өзің нәрсәдір үштәп жүрі екен, еш ұшы өзінше сияшып жүрі екен, о, яңа елдар өтсе, машина алам, Алла берсе, Алла берсе деп әйтеді, малай тұңлап тұрғанда, әней, Алла берсе түгіл, әти берсе деп әйтеді, әти берсе деп әйтеді. Шоның шекелі традицияларға келгенде енді... Алла берсе, әтейін берсе, шылай. Айы, айы. Насай Ивадеске традицияларға келгенде, дұрыспен де ол, мұна шушы ризықлар әлінен санап кеткен ризықлар үстелді болмаса, нешіктір енді ол... Дұрыс түгіл дұр шекелі, дұрыс түгіл дұр шекелі. Қойсы традициялар кете өстің, мұна қойсылар енді ол қадар керек та болмағандыр түсілі. Традиция ек бетіне. Бір традиция тігі совет заманың комедияларының қорау. Әлбетті. Аннары яңа... Гайдаймен. Гайдаймен.
Эмнеше үчүнчү яңалык кыртайын деп уранда жаштык пишерип алып кирейин деп кимдер бул жамагатдыр. Кон менен мауга. Бир нерсе айтайм эле. Әүлгі замандарда менә мындай шарлар, матур-матур менә шундай бизәлгән шыршылар булмаган. Әлбәттә, бизи торган булганнар бакчада үскән алмалар белән, кыярлар белән кемнең нәрсәсе бар. Ә иң беренче менә мындай шар уенчыгы ул Саксонияда килеп чыккан. Ул елны нишләптер кырылык булып, игеннәр дә, бакчадагы җимешләр дә уңмаган һәм бер акыллы кеше пыяладан ничектер шар уйлап тапкан. Һәм менә шуннан бирле шарларны элү шул 16-нчы гасырның ахырыннан кергән нәрсә. Ә инде бүгенге көндә ул аерылгысыз шыршының бер бизәге, матурлыгы. Әле хәтерләсәгез, без дә үзебез язындырыйк бит. Уенчык кәгазьдә, конфетлар белән. Без пакетта Аграфина апа, молодец. Аграфина апа шул кадәр файдалы. Шуның хәтле сөендерә Аграфина апа менә интернет белән дус икән. Менә Аллага шөкер. Аграфина апаның белмәгән әйберләре бар аның. Тормыш тәҗрибәсе. Минем оқыш бабайдан сөйләсе килә иде. Акчактагы нәҗерсен әле Аграфина. Аграфина апа шуна топ бергә чыгып китә аласыз. Да миннән алды, белеп торыгыз. Сездән аңлашылды. Менә оқыш бабайдан сөйләсе килә иде. Сез сезнең бармы соң үегездә шыршы? Оқыш бабай. Шыршында юк, Аграфина сөйләгән үз шактарымда юк. Тале. Гадәттән шыршыны ни белән итальянлар тәрәзәдән аткан әйбер белән шыршыны бизәгәннәр дип сөйләрсез дигән. Юк, юк, юк. Кирәкмәгән әйберләрне чыгарып атканнар. Яңасы. Ансы традиция. Мин яна килеп аргатыгыз әле кирәкмәгән әйберләрне. Сез ничек каршыларга җыенасыз әлеге бәйрәмне? Ватып җоклыйм җаным. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Диндә Ходаем исән имин уянырга язсам. Әйе, минем өчен 31 декабрьне, 1 январьне гадәти көн. Аллаһ Тәгаләнең матур көннәре бар, сезгә шулай бит. Җаннарын ял итәргә кирәк, чөнки без бит әле балаларга шыршылар уйныйбыз, аларга спектакльләр күрсәтәбез. Шуңа күрә андагы килгән балаларга менә Илназ әйтмешли бөтен бүләкләребезне таратып бетерәбез дә Аллаһка шөкер дип җыйналышып ятып йоклыйбыз. 31 шундый әйбәт көн ул. Нәрсә үзгәрә? Миңа калса, менә хәзер үзгәрә. Шампанский эчү модасы китеп бара. Бик күпләр дингә керә бит инде менә Аллаһка шөкер, әйме? Эчү модасы, шампан шәрәбе эчү модасы юкка чыгып бара. Кызык айтты, әйме? Сине хакта әйтмәдем. Бара яз. Гомумән алганда, кыш бабайгана үзгәрә күрмәсен, шунса гына китмәсен инде самыйлар. Әйдә гүзәле, тагын бер видеосма карабыз, аннар дәвам итербез. Аннар бәхәсләшербез. Бик күп сынаулар белән тулы. Шуңа күрә сынаулар алар кешене чыныктыра, әмма аларны җиңергә дә кирәк. Шуңа күрә һәрбер тамашачыга сабырлык белән инде әйбәтләп уйлап тормышта матур, яхшы хәл ителә торган юллар гына сайлап, бер-береңә хөрмәт итеп, яратып, әйләнә тирәдәге барлык матурлыкны күреп, шушылар белән бергә хозурланып, әлбәттә көч алып, шул яшәргә тырышырга кирәк. Безнең традиция буенча яңа елны ике тапкыр каршылыйбыз. Берсе сәгать 10-да, монысы инде башкортча, һәм инде Мәскәү вакыты, Казан вакыты, ул инде сәгать 12-дә. Шуңа күрә дә Аллага шөкер, көтеп алынган бәйрәмнәрдән берсе яңа ел, яңа бәхет, шатлыклар, уңышлар алып килсен. Һәр туган таң барыгызга да бар тик елмаю, бәрәкәт бүләк итсен. Бәйрәм белән. Керәбез без яңа елга, өметләр тулы. Яшәрбез кебек яшәрбез, бәхетле булып. Амин диясе килә. Әлеге котлаулардан соң, әлбәттә, узган елгы теләкләрегезне хәтерлисезме? Соң берәрсе дә булса, тормыш каштымы? Башты. Ашты. Ашты. Алай теге шундый-шундый зур хыялларыбыз юк, Аллага шөкер. Барысы да реаль, яши бирәбез. Самый главный якын туган тумачалар, якын дуслар менә сау сәламәт. Әйе, югалтулар булмадылар. Шуны теләдем инде. Илләребез тыныч. Бөтен кеше нәрсә телим. Иң беренче теләкләр илләребез тыныч кирәкмәгән дип сорап алам. Әйе, президентларыбызга исәнлек, саулык бирсен. Җитәкчеләргә. Әби мәрхүм әйтмешли, күкләр аяз булсын, патшалар урыннарында булсын дип әйтә торган. Башларында акыл булсын. Амин. Күңел тынычлыгы әлбәттә. Инде без әгәр дә Кытай календарына әйләнеп кайтсак, тапшыру башында әйткән идек, эт елы артта калды, алда безне Кабан елы. Гомумән, көнчыгыш календарына күз салсак, 19-нчы ел сары җир дуңгызы елы икән. Һәм 19-нчы ел үз көченә 5 февральдә керәчәк. Һәм 2019-нчы елны күпләр өчен
финанс яқтан ұтышлы болашақ тілер. Дұңғыз өзі оптимист, иқлас, хәм іш сүйішен хайлекер, халявы яратушылар, хәм 200-лерді сүйімі дейілген. Сіздің оптимизміңізіні іске алып, түгел мақсатлар хәм тұрышып үшләсегіз, мұрадығызға ерішерсіз дейілген. Шылайық, яңа ел елғызларға ғойлә бәқіті, болылар ішейін вәғді ете дейлеріне. Шушынды, әліге форазлар. Аграфина пасысының үзігізнің бар мысың форазларына келесі елға? Келесі елға менің форазларым бұлайырақ. Яғни, мәселен, дұңғыз елінде қытайлар тәңке тәгәрәтелер. Хәм бұл бік қақ нәрсе. Ең біріншіден үйге алып қойырға керектігі зор дұңғызның нәрселі ол ақша салатырған айбір? Капилке. Капилке. Кінде шында бірер капилке салырға керек. Қытайда тәңке тәгәрәтелер. Мұна шылай. Ұн қол білін тәгәрәтіп жіберелер. Шыннан сыңа енді тәгәрәтіліңіз. Әйті бітірмәдің үшін шетмейінде. Тәгәрәткен тәңке өзінің туған тумашасын, сіңілерін, бұратларын, ұнықларын, бабаларын, әбилерін, пра-пра-пра-пра-пра-ларын сізге алып келешек. Күтіп күне тұрығыз. Шушың үшілерге ұнытмағыз. Амин. Барлық елер тұрмыш қашсын, әлбәт тарайазып, ең мүхімі юғалтулар болмасын. Бұл бүтін күші тілей тұрған тілеклерді, шылайда таяну нұқтасы тамашашыларына, біздің қадірлі қонақларымыздан тілеклеріні іштіресі келе. Әйләсінен башлайыз. Қышбабайдан башлайыз әлі. Қадірлі дұстларым. Өйтіпетірмәт өлке. Өйтірмәт. Қадірлі телеэкранларға ябышып, менің барлығыма ұшанып отырушылар. Сізіні тәбіркілейім. Шыннап та келесі еллар бізге именлік болсын, саулық сәлеметліктен айрылмасын. Әміне соф татар ана тілі бізді үшілей тұрған шушынды телестудиялары біз көбейсін, тапшыруларының бәрәқәті артсын. Әм әлбәт тәйінді бірге дұст тату ешерге яссын. Яңа ел білің! Амин, рәхмет, Дилзар. Қытағайдан сұн, мен келем бетінді. Әйе! Сен, сен, сен. Шоңа көрі мен тілесе келе. Сауық сәлеметлік. Самығыланы, балалар қасыраты, қауф қатерлер елларда болмасын самығыланы. Қояғына бармайыз, қояғына қайтнеді шой бет. Артистларға, өзі біздің коллегаларға көмекміш үші, жаттаж дұстларыма тілесе келе. Яқшы-яқшы концерт залары тұтырып, яқшы тамашашылар. Хәм енді тілесе келе самығыланы елләріміз тұныш болсын. Үстелләрімізді әгер ризықларымыз мұл болсын, өзіміз сау сәлемет болып, яқынларын ұйғалтмайық. Амин. Амин, амин. Тағын бірақ қолған, тағын бірақ қолған. Үш болсын, үш келесі елға, үш келесі. Үш болсын, нәбіз финанс еқтан вағда етелер, Резапа. Құрметлі тамашашыларым, әр бірігізіні де, мұна бұл келесі яңа еллар білен тәбірі кетем. Ең мүхімі, көңіл тұнышлығы, тән сәлеметлігі тілейм. Құдай тағала, ерте білен тұрып, әр кіші аяғына басып, дүнияны көрерге, татып, ешерге Құдай насып етсін. Амин. Амин. Амин, қызым. Барлық құтлауларға қошылам, әлбетті. Хәм таған көңіл тынышлығы тілейм әлі барығызға да. Жан тынышлығы. Жан тынышлығы, мұна тапқан малларыны Алла берсе, енді бік ұтышлы ел деп әйтә Венера қорарбыз. Мен әйтмей білгішілер әйті. Мен ұшанам шыға. Мен шыларының рәхәтін, мен шыларының бәрәкәтін көріп, мен Аллаға шықыр бұла бе, жетә бе деп. Хәм шынап та тіліміз сақлансын, жырыбыз сақлансын деп әйтәсі келе. Хәм балаларымыз татарша сүйрешісін, татарша жырласын деп әйтәсім келе. Амин. Аграфина. Шынды көп тілеклер тіленді. Мен дұңғыз елінде иллерге именлік елларға тынышлық тілеймін. Аннан шыны істеп әйтәсі келе, әр біріңіз тілек тіледі. Тілеген тілекләрігіз юғары қотламларға барып жетсін де, үйгізге дәулет, бәрекет. Табынларығызға тәмні татлы мұл ризықлар, балаларығызға, ұнықларығызға инсафлылық, тәуфиқлылық, өзігізге жан тынышлығы, сәлеметлік болып инсіне. Бой жәшегіз, мұл тұрығыз, дос болығыз, бір-бірігізіні жаратып жәшегіз. Яратып ешегіз дегеннен баршағызға дәлбәтті ғайлі бәқіті насип болсын қадірлі тамашашыларымыз. Яңа ғасыр каналын қарайшы тамашашыларға ең-ең-ең ізге тілеклеріні юллейбіз. Біз біт әр вақыт қайғыра білебіз. Әйдәк зәлі шатланырға үйренік. Міне бүгін қазір шатланып ешерге үйренік. Ярайма? Яңа елні күтмек деп әйтәсігін. Яңа елні түгіл мені қазір өп шатлана бұшарға керек. Қазір өп матыр сүзлер әйтік. Матыр сүзлер әйтік. Шәрбір елларында әйтіп кетәсің ұсан. Қәр күн туған күнге шатланып ешерге керек. Амин, амин. Алда не кетәді бек қайғырма. Артық бір шылмауын қолай болыр.
Кыштан соң яз килми калган юк. Ходай ничек язса, шулай булыр. Тапшырубызның барлык коллективы исеменнән сезгә зур рәхмәтләр әйтеп, киләсе елга кадәр сау булашабыз. Исән имин булыгыз, дуслар, барлык хыялларыгыз тормышка ашсын. Сау булыгыз!